lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèní nø Vkàngpè Yesu Kristuò shèr we shà nvng shvwi kàgvp muk boy angni íe. Dèní pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 51 ciq kèní 58 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu nø gø̀nshaq zidòng í we, ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà shà íe a lòe. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni namaq nø vsvng angcè pè angsha mèkénøng angshvwi mèaqnøng nìnø namaq vdùng taq gø̀nshaq màvl. Ngà shake nø ngà shvwiaq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Vrá dìci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pwalv́m wani ngà sha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shake nø ngà shvwiaq vsvng wegǿ nø ngà vdùng taq v́l døng nø ngà gø ang vdùng taq v́l dønge. Cúnshì pè Vpèí ngà svng dèzv́r dakngà nø Vpè taqkèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èv́m we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidòng lòng íe. Nvkup nvkàng maq nø mana v̄m nìgø shì yà ngì. Inìgø zidòng yalòng v̄m gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe a lòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, nøngmaq bashà vsvng rìò lvpat taqø shagóng nvng shagóng dvkúmshìlv́m v́mlv́m v́mpà rì ràe. Wemvdv̀mø pvlacè gø̀nshaq v́mpà téwa vchak dang dvrá dvshat 8 tut 2 ciq kèní 3 ciq, 14 ciq kèní 16 ciq, 1 Korintu 10 tut 16 ciq kèní 17 ciq, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 51 ciq kèní 58 ciq, yalòng mòngkà shø̀m ciq taqkèní dvta nòe. Rvgaq mvgùng móng-ø Israel vsvng rì nø Gvray Gvsvng kaq v̄llv́mshì padø nøngmaq gø chutchá angkàng pè Yesu Kristu taqø rvtø̀ vrv̀m v̄llv́mshì lúnlv́m rvt gvzà vchaknge. Eucharist nø túng laqyà tiq lòng wa mø̀í, welòng nø nøngmaq ká mì lòng svng kùngà lushì lúnlv́m rvt dvshat we rvnaq we gø̀mla tiq lòng gø íe. Eucharist gø̀mpaq rì nvng mòngkà kèní mvbø̀n rì svng vtoshì taqsórí nøngmaqí yvklv́m rì vhǿ mì rvtø̀ taq ínìgø nøngmaqí vtoshì lú nì we jejú ìshøt rì vrá dvtøp nø pvlàcè lvpat taq cúnshì lúnlv́m dvpvt mvdø̀ng vchak lòng í we dvciq lvpat cúnshì lún we gø̀nshaq muk Kristuò sha nvng shvwi gø̀nshaq muk svng vtoshàì sórí pvlàcè kv́mnøt tvrà taqø Gvray svngò shvmán jejú ìshøt rì svng shøpshì vtoshì nø lvpat taq rvtø̀ vrv̀m Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng dòngnøt mvcø̀n tiq góng shvngbeí kv́mnøt ní tvleshì taqsórí Vkàngpè Yesuí zi we gø̀nshaq muk kàgvp svng rvtø̀ vrv̀m ká mì nø lvpat taqø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni shvngbe svng oqà. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv̀m nv̀mlé rá nìgø kàngpè rvt nø dvbù lónè. Dèní gø shvlá dø nv̀m nìgø nø shimvrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv̀m shvringe gvray shvlá rvcønshì lónè. Gvray shvlá rvcønshì lónè. Vkvt nø shvra bíng koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngpè kaq svng pà mvrá mòngzø̀ng we mònggàn rvgaq svng vyv̀ng lúnlv́m dvpvt shànshér pvlacèí laq dèbvng daqì wa we shvra bíng koqkv́m pè Leo 14ó júrøt mòngkà Regina Caeli vjúrøt kùng taq shvra bíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní vsvng rì kaq shànshér pvlacè kaq vjúrøt dvzaqshìlv́m dvkv́m ráì we íe. Shànshér pvlacè taqkèní nø kv́mnøt tvrà svng vtv́nāì we í nø noqngø̀m svng nø vsvng kaq svng vtō lún we shvrà tiqlùng ku dvcøpā we íe. Vrá nø vdè tiq gǿò vjú dvpvt wa washì vsvng rì mvnoq mvkv́m we tvrà tasvng shvngō ke we rì svng svmālv́m nvng vsvng rì dvhø̀ tasvng shóngnøt kèní vzø̀mlv́m tvrà rì svng túngashú í we dang dvkv́m bǿà we íe. Shvra bíng koqkv́m pè taqkèní shànshér pvlacèí tv́nā we bv́ngkà vshø̀m lùng dang svng gø tv̄n bǿà. Werì taq tiq gvray yv́ng svng tvpnishìlv́m bv́ngkà, Yesu yv́ng kèní gvray yv́ng svng tuq dvzv́r we bv́ngkà, ní vrv̀mò nøngmaq cúnshàì we lvpat tvrà taq gvray ang nvng tiqdø vzø̀m lún we tvrà svng gø ètóngāì we bv́ngkà rì í we dang dvtú we íe. Vní lùng wa we bv́ngkà nø noqngø̀m tùngnu bv́ngkà íe. Shànshér pvlacè taqkèní nøngmaqò svre nøt rì svng dvshv̀rā nø noqngø̀m tùngnu bv́ngkà svng vsvng shvngbe dvpvt ílv́m dvbvng we íe. Lv̀ngdø̀m bv́ngkà lùng nø vsvng rìò dùngnøt mvcø̀n bv́ngkà íe. Shànshér pvlacè nø vsvng rìò mvcø̀n nvrø̀m dùng gùnglv́m bv́ngkà svng ètv́nāì nø màshvla we nøt mvcø̀n rì svng dèshvra we íe. Nøngmaq nø gvray angshúngshàì we angcǿ angcèrì íe. Welùng svng cíngsha lúnlv́m vkyvk we íe. Wekvt wa noqngø̀m tùngnu wa we nø mòngzø̀ng we shvrà tiqlùng íe. Welùng svng cíngsha lún vtō lún lúngì nø mòngzø̀ng we mònggàn tiqlùng svng vrvng lúnlv́m í lùnge. Regina Caeli vjúrøt kùng taq shvra bíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní vsvng rì kaq shànshér pvlacè kaq vjúrøt dvzaqshìlv́m dvkv́m ráì we íe. Shànshér pvlacè gvray nø kv́mnøt tvrà bv́ngkà svng tv́nā we í nø kv́mnøt svng gø shvdøng shvngōāshú gø íe. Wervt ang yv́ng kèní gø vjúrøt dvzaqshìlv́m waì wa nø shvra bíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní shvdǿm mòngkà kèní dvkv́m bǿà we íe. Shvngbe svng oqà kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbeò chø̀mdùng dvciq bv̀nlì bv̀nciq dv̀ngjárìò màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne. Vmèò lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe. Angcèrì paqzí vháng dø Gvray tvrá cv́nchá lv́m rvt gø dvtú rá. Dòngkø pè vpè kagø dvbvng rá. Vmè bv̀nlì kadvngshì ni jvtna rá. Svrvm vjor raqì nø kongaq vmøl raqì gø mèó bv̀nlì màdvchéò mànaqò. Ngòngcì nècì èyø̀ò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkòng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbeò chø̀mtùng dvzí bv̀nlì bv̀nlì dv̀ngjá rìò. Màyø̀m màròng í mvhøtne vmèò lvpat pàshàì yvk raqì. Vmè dvcøqe angcèrì paqzí vháng dø Gvray tvrá cv́nshá lv́m rvt gø dvtú rá. Dv̀ngkø pè vpè kagø dvbvng rá. Vmè bv̀nlì kadvngshì ni jvtna rá. Svrvm vjor raqì nø kongaq vmøl raqì gø mèó bv̀nlì màdvchéò mànaqò. Ngòngcì nècì èyø̀ò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkòng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Svrvm vjor raqì nø kongaq vmøl raqì gø mèó bv̀nlì màdvchéò mànaqò. Ngòngcì nècì èyø̀ò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkòng dèté we vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Gvrami mvrè zaq lashaqí. O mvrè màtvng vmèò lvpat nø mvrè màtvng vmèò lvpat nø. Gvray bø̀ng svng noshaq í we rvt svng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shóng nø zø̀nì nøngnvm cèrì dø. Nà ngà wà nø ròe we nø nøngmaqí chvkùrì. Tiqnø tiqmvng shvrá shàì Gvray shvringì. Sole bole rvm nvng nà gø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m bø̀ng svng shvring lv́m rvt nø.